na ching sing jeng hen pakajin na chunga na mai wa salwa hen sule nang ma dingin alungsen na sing hen pakajin na chung chang hin vel hi jing hen lang hiji chung nang ma chamna na pe jing hen thena hin khosot na pe deng la pakai to le thama lung gel thena in sung vai hom thena pe deng la cham na le lung mo na pe hin khodam so thena pen lang kamuban khola ni nu te le cha te adinga kisul pi ta na leng gama dinga mi pa pha abraham te ho ta bang pakai nei se mun lang phathe nei mo chen ti na sa ke ma hingal pen jong leng ke le pa te ho zo sa dinga hicha hin asma kuna kathum kai zo se hat sunum e randam tu ka pakai nai jere jesu krista min nei san pe on amen Bible lecture competition na dingdingin serem number 1 hokan kumne Psalm number 8 verse dapat verse disan athumakai pathen lopina mihemin azabor verse kat o zave kapakaiju lese pungfia itabanga minthang nahi tam verse ni nalalopi nahi banun josi azong lan akisan nause mole sapang hon zong akam bem bernin asabe namer mate do natingin namman ulpi na kaisin mer mate le kulanum te sugnim din nagele wasum keiman na puso na sensa banun josi kabeta ngangin nagondo sa hale asilosi kabetle warfi mihemhi ipiya ngangin ibanga nagyal ko a mihim sapahi ipiham ibanga nakosa sang nandol gate wars kanapat wars bisan Psalm number 8 Psalm kanapat Psalm lisan atupi patil lopina mihimin azabona sangkat o zave kapakayu geise umpia itabanga minhang nahihita sangi nalal lopina banun zosi azong lan kisan nausen hole sapang hon zong akam bem bemin asawe namer mate do nadingin nangman ulpi nakaizin mer mate le ulalum te sugnim din nagele samtum keiman nakutso nasimsa banun zose kabeta nangin nagulo sa hale asiho kabete sawi mihimi ipiya nangin hibanga nagyakwa mihim sapahi ipiham ibanga naposa Psalm number 8 Psalm kanapat Psalm lisan
Bible election competition na tingin Sir number 3 ho kain ko binay. Psalm nomor 8 verse keempat Ican Atu maka Lupina Nilini Nasa verse ka O Zabe Kapray Jese Lupina Kita Bama Bintang Ni Hitam verse ni Lopi nahi van munjau se azam lan kisan naw se no ne sapang hon zom akam te mi asabe mate do nadi nangma ulpi na kazim mate ulanong te sunem ni nagede Arsu Keima Nabusu Nasimsa Bangun Jose Kavet Nami Nagulok Sa Hale Asiho Kavet Le Marsi Mihemhi Ipiza Nangin Ipanga Nakinirkuan Ipagi Ipiham Ipanga Nakoksa Sa Nambol Ye Waras Kanapan Isan Tung Bible action competition na tingin Sir number 4 ho kain ko binay. Psalm nomor 8 Psalm kanapat Psalm lisan Atumakai Patin Lobina Mihemin Azabona Sangkhan O Zabe Kapakayo Leise Umpia Itabanga Minthang Nehi Hitam Chani Nalal Lopi Nahi Wan Munjau Se Azong Lar Kisan Now Sen Hole Sapang Hon Zong Akam Bem Bemin Asawe Namer Mate Do Nadingin Nangman Tulpi Nagaizin Mer Matele Pulak Nungte Suknem Din Nagele Sangkum Keiman Nakutsu Nasimsa Wan Munjau Se Kavet A Nangin Nagondo Sa Hale Asiho Zose Kavetle Kami Mihebi Ipihiza Nangin Hibanga Nagyel Koa Mihem Sapahi Ipiham Hibanga Nakosa Psalm number 8 Psalm kanapat Psalm lisan Five ho kain ko pani.
Lopi, Pate, Lopina, Mihimil, Azabona, Tangka. Ose, Tayo, Leise, Umpia, Ikabanga, Mintang, Nahiritam, Sami, Nalal, Lopini, Ban Munjok Sierong, Lan Kisan, Ngao Sien Hole, Sabang Honjong, Akam Bem Bemin, Asawe, Namiyamate, Gawlamin, Nangma, Urbi, Nakaizin, Miyamate Le, Kunakomte, Sunimdin, Nagyele, Santum, Keiman, Nakotso, Nasimsa, Manjose, Pagana, Gamin, Nurgosa, Ame, Asibose, Sabete, Kamli, Ilimhi, Ipiza, Nangin, Ibanga, Nagyal Koa, Mihim Sapahi, Ibiham, Ibanga, Nakosa, Saham, Namorte, Nakat, Kamlikan. Pagkakas ng mga tingin, sermon number 6 so kan kubahi. Sami, Nalandopi Nahi, Van Munzo Sirazong, Lan Kisan, Now Sen Hode, Sapam Honzong, Akam Ben Bemin, Asabe, Namir Mate, Nagingin, Nangman, Ulpi Nakaizin, Mir Natele, Pulalumte, Sunyem Din, Nagele, Sanghum, Keiman, Nauso, Nasimsa, Banun Dose, Kabet A, Nangin, Namul Sa, Ale Aslo Se, Kabet Le, Sangli, Mihim Di, Ibiza, Nangin, Ibama, Nagyal Koa, Mihim Sapahi, Ibihan, Ibama, Nakosa. Eh,